assis à Nonax, dans le silence, le bateau dort, et bord sur bord, il se balance. Seul à l'avant, un petit mousse, d'une voix douce, siffle le vent. Au couchant pâle et violet, flotte un reflet, dernier d'opale. Sur les flots verts, par la soirée, rose et moirée, déjà couvert. Sa lueur joue comme un baiser, vient se poser sur une joue. Puis, brusquement, il fuit, s'efface, et sur la face du firmament, dans l'ombre claire, on ne voit plus que le reflet crépusculaire. Les flots d'étain ont sous la brise la couleur grise des vieux étains. Alors la veuve, aux noirs cheveux, se dit « Je veux faire l'épreuve de mes écrins dans cette glace. » Et la nuit place parmi ses crins, sous ses longs voiles aux plis dormants, les diamants de ses étoiles.